الحمد، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Moghâ-moghâ sadhâjâèpon èparèngana siraman rahmat, odi'ân molja dhunnya akhèrat. Kedua, bersolawat untuk Nabi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا محمد. Moghâ-moghâ, pokon mon la pangajiân, yâ moghâ-moghâ. Katanya bahasa Indonesia, mudah-mudahan tidak ada yang tua-tuaan. Semoga besok di akhirat orèng dhurin apolong Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Aminna ghâmpang, usahana sè rèpot. Surga itu lebar. Anyama apolong è sowarghâ nèka bânnè pas ajhijhir bi' Kanjeng Nabi. Dzurriyyana Nabi nèka lebbi bânnya'. Èngghi? Èngghi? Sanèka saos samangkèn. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ bâdâ sè kennal dâ' sala sèttong imam Masjidil Haram. Contona Abdurrahman Al-Ausi otabâ Abdurrahman As-Sudaisi. Kennal, ghi? Kennal tok. Apolong è dhunnya, apolong. Jhâu napa semma'? Jhâu, mon ta' 37 juta ta' dâpa'. Paham, ghi? Ghâllu, ghâllu. Di akhirat itu nanti, sadhâjâna manabi lebur dâ' Kanjeng Nabi, insyaallah Allah aparèng keistimewaan kaulâ panjhennengngan bisa nyabis dâ' Ghustè Kanjeng. Allahumma. Mèlana dâri ka'dinto, pabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng. Pon. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin hadirat, malem mangkèn Aba Umar Farouk, istilah keren bahasa Arab, selaku Raisul Qaryah, ngghi, atau katakan bapa'an rèng dhisa. Nèka mapolong na' potona. Èngghi? Èajhâk adu'a dâ' Ghustè Allah, khusus kaangghuy Mas Samsul Arifin, èngghi? Samsul Arifin dengan corona, nyangghu corona. Qorri ainan, èngghi? Apa nyangghu corona? Bânnè nyamana ma' pas èpa'-teppa'aghi. Bisa samangkèn èbu-dhâbuwaghi ghellâ'. Tapè bhunten, qorri ainan. Berarti siap menyenangkan hatinya Mas Arifin. Qorri ainan padâ bi' du'a kaulâ sampèyan. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina, itu. Qorri ainan nèka la padâ bi' nèka, pon. Artèna napa? Dhâggi' bhâi artèna molèna sarè'èn dhibi'. Paham? Sudah, begini, sekarang baca doa bersama-sama, èngghi. Ca'èpon ghellâ', Pertama, imbauan dari pemerintah. Nomor dua, dari Dinas Kesehatan sè èpèrèng ghulâ ghellâ'. Nomor tiga, samangkèn adu'a. Èngghi? Pertama, adu'a kalabân du'aèpon Ghustè Kanjeng. Ta' osa amin sampèyan, asareng saos. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judzami wa a'udzubika min sayyi'il asqam. Inna na'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Ya man sami'a, ya man sami'u, ya man sami'an, ya man huwa, ya man la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Li khamsatun utfi biha harral waba al-hatima al-Fatimah wa ibnahuma wa Fatimah wal Murtada. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, idfa' annal bala'a wal waba'a birahmatika ya arhamar rahimin. Insya Allah ndak akan ada yang kena barang yang diragukan. Amin. Allahumma. Berarti pidato kaulâ malem mangkèn èghâbâyâ tello' kalompo'. Ta' èngghi? Pertama, di mana-mana acara pengajian banyak ditunda. Ngoca' èbubarraghi kakasaran ghâllu. Banyak di, katanya orang banyak acara kena virus burung. Virus, bânnè burung mano', burung lakar la burung. Terro sehat nyarè tellur. Nyarè tellor. Ghi. Èngghi napa mboten? Campor napa? At-telloru wal jayu, summal daunna lang-alang. La jhâ' terrossaghi, ka. Dhâggi' ètèro mantan. Mon rèng nè'-binè' jiyâ makè mantan anyar, mantan laju. Mon dâ' corona ta' patè tako', Pak. Kaulâ yakin ta' patè tako'. Sè palèng èkatako' rèng binè' nèka manabi bâdâ kolorna dukkal. Bânnè corona, tapè kolorna, mon la kennèng kolorna dukkal. Sè kalowara monyè dâ' iyâ ro la balè. Wah, bânnya' jiyâ. Ra-ghârâ kolorna, pon ghâllu. Penyakit ada. Jhâ' pungkiri, tetep ada. Kok begitu? Lihat kitab Tibbun Nabawi. Nèka Kanjeng Nabi, annan Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Kanjeng Nabi ka'dinto toman èparèngè songkan sareng Ghustè Allah. Bânnè karo sakè', wa suhira, Kanjeng Nabi toman èsèhèr. Coma Kanjeng Nabi èsèhèr kalabân orèng sè anyama Lubit. Sèhèrra sè èghâbây nyèhèr Kanjeng Nabi ka'ènto. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Rèkmana Kanjeng Nabi èkèco'. Onèng rèkma? Heh? Heh? Ar-rikmau huwal obu'u. Rèkma ka'ènto obu'. Dhâddhi rèkmana Kanjeng Nabi èpondhut tello'. Èpondhuttaghi kembhâng mayang sakonè', èbhulet. Marè èbhulet, èparèngè om-ro'oman semacam kan-kakanna jin, enga' mènyan bhârâng. Èbhulet, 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 èbhundu', pas èbhulet bi' rebbhâ. Èsabâ' kamma? Bi' Lubit èsabâ' è dhâlemma somor ècèccè'è bâto. Oh, Kanjeng Nabi langsung ghâdhuwân napa songkan. Tapè Kanjeng Nabi ta' osa ka Dokter Sutomo, ta' osa ka Karangmenjangan, ta' osa ka rumah sakit. Dokterra rabu dhibi'. Dokterra ta' dhujân nasè' sakalè. Pasèra? Jibril wa Mikail. Jibril, Mikail dâteng. Èkabâlâ, "Nabi Muhammad, sampèyan èsèhèr bi' orèng sè anyama nèka." Obuh, jhâ' pas orèngnga dinna' pas ètemmo kadhi jiyâ. Wah, Malaikat Jibril dâteng èpènthong makè tatangghâna. Ini Kanjeng Nabi jhâ' tèro. Ketika Kanjeng Nabi pèkennèng sèhèr, wah, malaikat, "Dhigghâl Nabi Muhammad, panjhennengngan jhâ' rèng-ngèrèng, kaulâ sè mondhuta." Pasèra sè mondhuta? Mikail. Nah, malaikat Mikail sè mondhuta ka dhâlem somor. Jibril, Jibril karo kèng aparèng onèng nèka dhâri Ghustè Allah. Èpakon maca, "Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin." Mèlana Kanjeng Nabi manabi asarènna, manabi asarènna, salalu aparèng conto. Maca Qul huwallahu ahad tello kalè, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, pas èsrèpo astana Kanjeng Nabi. Èosapaghi dâ' bhâdhân sè bisa èosap. Tèro bi' sampèyan nèka. Berarti manabi kadhi ka'dinto, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma anzalallahu da'an illa wa lahu dawa." Manabi Ghustè Allah matoron panyakèt, obhâtta masthè bâdâ. Manabi ègabung, usaha pamarènta jempol, itu namanya syariat. Anapa? Polana lakar la bâdâ carana dhâri Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma ya Allah, na'udzubika minal baras." Panyakèt sèlang-bellâng kolè' ta' ètemmo karo'na. Wal junun, ghilâ. Ca'èpon kèyaè ghellâ' sè asambutan, kan bâdâ sè biyasa bisa na'-kana' nyebbhâbbhâghi ghilâ. Ternyata yang ada di kitab itu begini, begini sè bâdâ è kètab, oke? Orèng nya'-bânnya'an ampo ghâdhuwân sanèka ta' kowat mon teppa'an beddhuk persis. Dhâddhi mon teppa'an beddhuk persis, dinah jhâ' mabâdâ pertandingan tendangan penalti, ajhâ'. Palèngsèr sakonè'. Iyâ. Sampèyan lihat Ibanatul Ahkam, Subulus Salam ala Syarhi Bulughil Maram, itu dilihat. Anapa? Karena lorossa arè nèka panassa min fai'i jahannam. Itu dhâri ngolbâghâ naraka jahannam. Karna ngolbâghâ naraka jahannam, ibu kodhu ngartè. Anu, lè', beddhuk, Ka'. Arapa? Iyâ ta' arapa, saongghhu lello' ra sakonè' aghi'. Èngghi? Jadi memang ada begitu itu, ya. Kalau dalam kitab Qurratul Uyun ala Ibni Yamun, Masya Allah, lah kan bâdâ rè-arèna nèka. Arè rèya jhâ' apolong, arè rèya jhâ' apolong, arè rèya jhâ' apolong. Kèng kesimpulan kaulâ, mon kowat. Mon ta' kowat, la bâtek dhân-bâdhân. Jhâ' ghellâ', Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, berarti sanèka. Manabi bâdâ wabah kadhi ka'dinto, sè nyama penyakit, tidak boleh terlalu takut penyakit, jangan menantang penyakit. Yang ada usaha tengah-tengah. Jhâ' pas ngoca', "Mon dâ' ghulâ Pangèran, penyakit napa bhâi la kèrèm dâ' enna'." Lah, jhâ' cem-macem. Saya cerita sekarang, saya cerita sekarang. Jhâ' sampè' bâdâ orèng adhâbu sanèka, "Mon dâ' ghulâ Pangèran, la sabâ' penyakit, penyakit apa bhâi tarèma'a bi' ghulâ." Jangan, jangan. Otabâ tako' sampè' ta' ibadah, oh, tamba kaddhu. Tako' sampè' ta' ibadah, tamba kad... Nuwun sèwu, lambâ' bâdâ na'-kana' ngodâ. Nah, ini sampèyan cari nanti di tafsir, ghi. Na'-kana' ngodâ nèka cendekiawan. Orèngnga bersifat ateis. Onèng ateis sampèyan? Ateis onèng sampèyan? Apa ma' morong, ghi? Ateis nèka ngartè aghâma, bân aghâma laènna ngartè, kèng ta' narèma. La na'-kana' nèka ngoca' sanèka, "Pangèran jiyâ bâdâ ongghu apa enjâ'?" Bhâi kabâlâ dâ' ca-kancana, soro dâ' enna' arapa. Ko' kèng terro taowa, tang matè rè bilâ. Mon lakar Pangèran jiyâ bâdâ ongghu. Kèng ta' ngoca' billahi, ta' osa, yâ, ta' osa èconto'aghi billahi. Pola jhâ' sakènga mangkèn èconto'aghi. Ongghu engko' terro temmo bi' Pangèran, yâ. Engko' kèng terro naghi, yâ. Mon lakar tang matè korang sabulân, soro patè'èn satèya. Astaghfirullahaladzim. Allah apa ngasih begitu? Oh, ndak. Pangèran nèka dâ' orèng sombong, dâ' orèng iyâ ma' iyâ, dâ' orèng gus ma' bhâghus. Èkèmanèn bi' Pangèran. Ndak langsung èteggor. Al-Imam Muhammad Nasr bin Ibrahim dari Uzbekistan nèka adhâbu è dâlem kètabbhâ, "Mala mon bâdâ orèng bânnya' dhusana, Ghustè Allah itu ta' langsung, mon la bâdâ target, kalenon-kalenon, ta' langsung èpondhut, bhunten. Èberri' tempo waktu. Èberri' jangka sopajâ apa? Ternyata bi' Pangèran èdhântè' tobhâddhâ. Arè cè' mellèngnga orèng rèya. Cè' tambângnga orèng rèya. Cè' mellèngnga orèng rèya. Malaikat disuruh, "Tunggu dulu, pola ma' atobhât. Tunggu dulu, pola ma' atobhât." Mon pas èberri', 2 taon aghi' ghi' ta' matè, 3 taon aghi' ta' matè. He? Bit-abit. He. Akhèrra, bi' Pangèran malaèkat èkatowaè polè. "Eh, malaèkat, wa' juwâ ètunggu sataon ghi' ta' atobhât. 2 taon ta' atobhât, 4 taon ta' atobhât, la la cabut ta' arapa." Nah, ditunggu. Hah, kana' ngodâ nèka nantang. Ternyata Allah aparèng napa ca'èpon panjhennengngan? Ghustè Allah itu aparèng bhârâng sakonè' dhâddhi penyebab kematiannya. Apa itu? Mandi. Mandi. Begitu mandi, kopèngnga kemasukan aèng. Ra-ghârâ kemasukan aèng nèka, aèngnga ta' bisa èpakalowar, buwârâ-buwârâ sampè' ngallè dâ' kopèng kacèr, sampè' dut alias dead. Jadi begini, pertengahannya begini. Kepada pemerintah, kepada ulama, jangan terlalu euforia. Jhâ' kebablasan. Menjaga, oke, karena semuanya memang harus dan itu syariatnya. Sampèyan lihat chattingan-chattingan media sosial saya. Kaulâ ta' toman ngoca' langsung direkam itu ndak pernah. Leburan nolès kaulâ. Ngghi. Sehingga jangan sampai menjadi orang yang berpaham Qadariyah dan Jabariyah. Dulu paham itu banyak. Bâdâ Qadariyah, Qadariyah nè sanèka. Pangèran ghu ro'-noro' dâ' tang lako. Mon ko' lako, pas ko' ollè, iyâ Pangèran ta' ro'-noro', iyâ lakar tang lako jiyâ. Jabariyah laèn polè. Hah? Kennyang, Kennyang ta' kennyang apa ca'na Pangèran, sakè' ta' sakè' apa ca'na Pangèran. Bo, sakè' terros ya, cem-macem. Sè palèng ghântheng itu cara Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Sènga' la, memahami Islam nèka, Pak, Islam itu satu. Kèng cara berpikir manossa nèka èn-laèn. Èngghi napa bhunten? Loh, jangan terfokus kepada satu kiai, satu ulama, satu ustad. Manusia itu banyak pendapatnya. Ada Abu Hanifah, ada Imam Malik, ada Imam Syafi'i, ada imam yang namanya Imam Ahmad bin Hambal. Ini selalu murid santri, murid santri, murid santri. Cuma pemahamannya ndak sama. Ada Imam Ghazali luar biasa, ikut Imam Syafi'i. Ada Syekh Abdul Qadir luar biasa, ikut Imam Syafi'i. Dhâddhi kaulâ kalabân panjhennengngan itu nanti masalah yang namanya keagamaan. Mèla dhâri ka'dinto menyikapi adanya berita semacam ini, Ghustè Allah sudah tahu. Artinya tahu itu siapa? Artinya kaulâ kalabân panjhennengngan harus paham. Penyakit mesti ada, cuma adâ' nyamana. Obatnya juga demikian. Orèng lambâ' mon sakè' tabu', ghu ngènom SG, ta' ngènom yang namanya Alumi, ta' ngènom Promak, ta' ngènom sè nyama kètab apa? Ramuan ka'issa' kaangghuy tabu'. Apa? Ta' ngènom Introstop. Mala Introstop nèka obhâtta sakè' tabu' bâdâ laguna lambâ'. Kèng sè ngalagu matè kaadâ'. Mules diarè, mencret-mencret, èko. Dâ'emma sè nyanyi, matè. Sapa? Benyamin Sueb. Èngghi napa bhunten? Bagio. Oh, nèka nyanyi puyer 16, tapè Bagiona matè. Berarti bagaimana caranya? Kalau ada usaha pendeteksian, himbauan dari pemerintah, lebih-lebih bagi dokter yang memang ahli, memberikan solusi dâ' kaulâ kalabân panjhennengngan, toro' caranya. Cuma selebihnya harus kaulâ bi' panjhennengngan buru dâ' tauhid, alias tauhid kalabân syarè'at jhâ' sampè' èlang dâri atè kaulâ panjhennengngan. Samangkèn kaulâ atanya'a, sè matoron panyakèt pasèra? Jujur, sè matoron panyakèt? Sè aparèng nyama panyakèt sèra? Manossa. Samangkèn bhândhing, lebbi tako' ka emma, ka panyakèdhâ napa ka Pangèranna? Berarti manabi saka'dinto kodhu padâ usaha. Ta' ollè pas langsung kaulâ bi' sampèyan ngèrèm, bhunten. Ca'èpon ghellâ', ca'èpon Aba Umar ghellâ'. Yâ. Makè la ta' kennèng panyakèt, kana' mon bâjâna matè, matè. Èngghi napa bhunten? Bâjâna matè, benar. Makè la ta' kennèng panyakèt, bâjâna matè. Èngghi? "Kam min sahihin mata bi ghairi illatin, wa kam min alilin asha hinan minad dahri." Bârâmpa bânnya' rèng bârâs, ghi' lagghu asarapan sorè èbungkos. Bârâmpa bânnya' orèng sakè', ghi' pagghun bâdâ lènca kapolowan taon. Sampè' saaromat, èuji kaimanna ta' kowat, "Yâ, embu' jâ ta' tè-matè, ka. Talon la ngalto'. Sapè la ghemmet. Sepèda èjhuwâl kèya. Wa' ghi' tang-matang bâdâ, wah, jâ la matè arapa, ka." Lho, ana' dâ' iyâ rèya èpon malaèkat, èdhântè'è kè' naraka lèbâr kè'. Jangan, jangan sampai, ya. Jadi caranya bagaimana? Begini. Kalau pemerintah, para ulama memberikan solusi terbaik, ikuti dengan cara baik. Urusan olah salat Jumat, urusan berjamaah, urusan yang namanya tarawih yang bakal datang, urusan darusan, ini pendapat ulama bânnè sèttong. Sama dengan salat Jumat. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon kèra'aghi kaulâ bi' sampèyan yakinna ka Pangèran luar biasa, mengapa takut? Èngghi napa bhunten? Yâ, mon mangmang. Ca'èpon ulama bâdâ sè maollè, yâ la dina ta' arapa bâdâ è roma. Itu mon mangmang, mon ta' mangmang, untuk apa? Ya. Kalau menurut beritanya, tujuh sampai delapan orang yang mati. Berapa banyak korbannya penyakit ini, mulai dari Itali, Australia, Jerman, Amerika, Wuhan di Cina. Itu banyak. Neng Indonesia jumlana tok orèngnga ta' temmo. Makanya sampèyan kalau ndak ngerti betul, ta' osa bar-nyebbarraghi. Mon ta' ngartè ongghu, jhâ' bar-jebbarraghi. Ada istilah, ada istilah ini, ada istilah, ya, ada istilah, ada istilah PDP. Apa PDP nèka? Haji ya, paling PDI Perjuangan. Bânnè, PDP itu, PDP. Ini pasien dalam pemantauan, berarti sè ètanganè. Bâdâ ODP. Apa ODP? Nah, iyâ. Orèng dalam, ada lagi OTG. Orang tidak terjangkit gejala atau tidak terkena, orang tanpa gejala. Setelah itu, ada yang namanya, apa namanya, diam di rumah, ada yang namanya lockdown. Hah? Oke. Bânnè smackdown. Lockdown. Saya berpikir, sè è-lockdown nèka saongghuna ghântengan manossana napa naghârâna. Nah, gitu. Mon èpèkkèr ongghu, api'an naghârâna apa manungsona sè di-lockdown nèka? Artinya lockdown itu ghânèka, orèng luar mon kèra'aghi ngèbâ'â penyakit ta' ollè maso'. Otabâ lockdown nèka perjalanannya diatur. Jhâ' sampè' entar dâ' kennengngan kerumunan massa, sakèra'aghi nè' kadhiyâ bâdâ terjangkit. Makanya minta kepada Allah, mudah-mudahan kaulâ panjhennengngan bân keluarga sampè' ka ana' cucu ila yaumil qiyamah mandhâr ta' kennengnga penyakit nè-anè. Kita doakan anak cucu kita, keluarga kita, para pemimpin kita, dan seluruh isinya orang Indonesia, artinya bangsa Indonesia, bahkan kalau bisa seluruh dunia, torè du'aaghi. Saya yakin bânnya'an du'aan, Pak. Di Surabaya saja yang ndak menggelar sholat Jumat kurang lebih 89 masjid. 89. Cuma yang menggelar Jumat, ya, termasuk kaulâ hadir terus dâ' Jumatan, insya Allah doa itu salah satunya ada yang diterima. Allahumma idfa' 'annal ghala'a wal waba'a war riba waz zina waz zalazila wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan 'an baladina hadza khassah wa 'an sa'iri biladil muslimina 'ammah, ya rabbal alamin. Kalau seluruh Indonesia pada ètarèma, insya Allah panjhennengngan diberi selamat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin, saudara-saudara, Kanjeng Nabi adhâbu, setiap penyakit ada, malah ada dhâbu sanèka, "Likulli da'in dawa'un." Setiap penyakit pasti ada obatnya. "Wa dawa'udz dzunub al-istighfar." Obatta orèng bânnya' dhusana adâ' laèn, istighfar. Ajâgâ ghântheng. Kenapa? Karena dalam buku-buku kedokteran, khususnya dari Avicenna, Avicenna itu bahasanya orèng luar. Mon aslina Muhammad bin Ali Ibnu Sina. Sè èkoca' Imam Ibnu, oh, nèka ahli tafsir, ahli antropologi, ahli astronomi, ahli matematika, ahli kedokteran pengobatan. Mangkana sè nyama Avicenna, Ibnu Sina, itu oleh ulama-ulama dijadikan rujukan pengobatan. Dijadikan rujukan, di antara fatwanya, di antara isinya, wejangannya Ibnu Sina begini. Sabar, ini sabar ya, Sabar itu sudah separuh dari berobat. Separuh dari As-sabru nisfud dawa. Sabar itu sudah disebut separuh dari berobat. Obat banyak. Lambâ' ghi' tadâ' pabrik obat. Rèng Durin mon sakè' tabu', ta' karo kèng kasembuwân. Heeh. Seppo-seppo mènta. Misalla seppo sakè', kompoyya Solihin ka Solihin, kemma kakè, Cong. Wa' embâna sakè', na', kala'aghi dâunna sembuwân can sakè' tabu', Cong. Ètalèyaghi sè nyama sembuwân, ècambur bi' nya' gas, ongghu kento'na nga' bom. Èngghi? Kento'na nga' bom. Lah, kento' nèka bhâi èbâghi bi' è dâlem tafsir itu. Bâdâ kento' amonyè, bâdâ kento' ta' monyè. Sè kemma sè palèng bahaya? Ternyata sè palèng bahaya sè lo' monyè. Mon sè monyè dhuli èlang. Ah, saya coba, ndak percaya sampèyan. Sampèyan lihat, sampèyan lihat. Dalam tafsir Jalalain, mon ghi' terro tambâ'â polè, tafsirnya tafsir Jalalain. Nyamana tafsir Sawi. Yè. Lah nèka para bapa', tapè sènga', tafsir Sawi nèka bi' orèng Arab, bi' orèng Arab nèka, sè kaluwaran samangkèn, sè istimewa-istimewa è dâlem èbuwâng kabbhi bi' kaum Wahabi. Sènga' sampèyan, Adzkar An-Nawawi bânnya' èroba èssèna. Èngghi. Mala Riyadhus Shalihin juga demikian. Yè. Tafsir Sawi juga semikian. Banyak dikurangi, dikurangi, dikurangi. Yè. Bhender, manabi ca'èpon aba kaulâ, rèng seppo kaulâ, Allahummaghfir lahu warhamhu, wa nafa'anallahu bihi wa bi a'malih. Aba itu manabi tanya dâ' kaulâ lambâ', bânnè wassani mangkusun wa nasbuhu dhohar. Èngghi, bânnè sanèka. Tapi aba itu bilang begini, "Lè, mennè-mennè, Na'. Mennè-mennè." "Èngghi, Aba." Madhurâna, "Ghu'-lagghu', Cong, mon engko' la tadâ'. La bitong bi' kakè mon kakè ghi' bâdâ." Bânnè adhâbu wassani mangkusun, apa? "Wallahu mangkusun." Kaulâ bingong. "Wallahu mangkusun." Moso' Pangèran èkorangè. "Wallahu mangkusun." Aba itu kalau bicara, mabingong pèkkèr, tapè kaulâ bisa mèkkèr. "Wallahu mangkusun." Ternyata, jân dâ' budi, jân dâ' budi, orèng enga' Pangèran nè lakar berkurang. Artèna, orèng sè enga' ka Pangèran itu sajân, sè bânnya' ta' enga' ka Pangèran sajân ngandhâllaghi èlmona, ngandhâllaghi pangataowanna, ngandhâllaghi kahebatanna, ta' enga' jhâ' sadhâjâ sanata, Ghustè, Ghustè, Badi'us samawati wal ardi, wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun. Mon la kennèng kun fayakun nèka, Pak, napa'a bhâi maso', Pak. Sampèyan la kèrèm Fatihah ka rèng seppona. Mon la kennèng kun fayakun, adâ' ta' maso'an, Pak. Jhâ' la kun fayakun. Nèka dhâbuna Allah, kun fayakun. Èngghi napa bhunten? Masya Allah. Sampè' bâdâ sanèka. Na'-kana' mahasiswa madul ka bapa'na. Bapa'na cè' kowatta tauhidda. Kakè kona, Bah, satèya, Bah. Engko' rè sè orèng berpengalaman satèya. Arapa, Cong? Enca'na bapa'na. Arapa, Cong? Satèya rè, Bah, alat canggih-canggih, Bah. Satèya rè bâdâ rèng nyambelli sapè. Ta' langsung èbelli nga' lambâ' rowa, Bah. Langsung maso' ka dâlem. Paè pettè', brrrr, kalowar, Bah. Langsung dhâddhi kemasan, dâging kemasan dhâddhi kalèngan. Bâdâ sè dhâddhi, apa nyamana, daging yang sudah dibungkus. Abâ'na jâ, orèng lakar la katauhidda nonggu ka Pangèran. Totok kèng dâ' Pangèran luar biasa. Ngghi? Apa jâ, Cong? Ta' patè heran engko', Na'. Mon karo kèng sapè ècabbhur dâ' alat, pas terros dhâddhi dâging, pas èkemmas, èbâddhâin butol, èbâddhâin kalèngan, engko' ta' patè heran. Ma' dâ' iyâ, Bah? Engko' sè cè' heranna jiyâ la. Engko' karo kèng matoro' aèng ka embu'en kakè, dhâddhi lèma' bi' kakè ko'. Astaghfirullahaladzim. Ana'na langsung buru. Mon ajiyâ la jelas bâdâ sapèna, Cong, èpaancor. Mon engko' enjâ', Cong. Karo kèng matoro' aèng sè cap-cap. Pas dhâddhi kakè sè tarètanan 10 èko. Astaghfirullahaladzim. Qudratun iradatun ta'allaqa bil mumkinati kulliha akhadtuqa. Kodrat iradata Pangèran mon la kennèng kun fayakun. Èngghi napa bhunten? Jangan sudah, ngghi. Mon sampèyan misalla mèreng, misalla sampèyan orèng adhâbu, "Wah, kaulâ bi' sampèyan nèka tadâ' ghunana kaangghuy ano," misalla maca Qur'an, kèrèm Fatihah, kèrèm ano, sampèyan ta' osa mèkkèr kassa', ta' osa. Mèkkèr ka pulsa bhâi. Mèkkèr ka pulsa. Pulsa nèka mon tadâ', pas katèdungan bâdâ è durin, sè ajhuwâl pulsa sè mokka' coma èbellighâ. Kancana, "Kè', pulsa tadâ', Kè'." Aremma, essè'en. Parcajâ. Parcajâ. Yakin bhunten? Saya kira ta' patè bânnya' rèng yakin. Buktèna, buktèna bânnya' kalèngnga masjid jâ ta' toman aèssè. Ini berarti yakinnya kurang. Padahal Allah adhâbu, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim." La'as sèttong bhâkal dhâddhi pèttong bhungka. Setiap bhungka dhâri pètto' nèka buwâ 100. Ngghi? Maka berarti dhâddhi 700, kadhâng ghi' bâdâ lebbina. Loh, ini percaya? Percaya. Tapè mon ta' yakin, Pak, makè la parcajâ, dâ' masjid ta' ngèbâ pèssè, Pak. Haram ta' ngèbâ pèssè. Tasbih rajâ. Pèssèna bânnya' è roma, kèng tasbih èghibâ. Bâdâ kalèng ajhâlân, adzikir. Illallah, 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 la ilaha illallah. Èlèrèk sè semma', illallah, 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 illallah. Sajân semma'. Wah, akhèrra khoso', teppa' bâdâ è adâ'ân. Sapèngghir ta' dâlâtènè kala' kalèngnga. Panèka la orèng nèka sala dzikir, tasbihna ghâgghâr orèng ajail. Hadza dzikru yusamma bidzikri lil khaufi alal omplongi. Nèka sè èkoca' dzikir kèng tako' dâ' kalèngnga omplong. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Nah, kalau begitu kenapa saya bilang, percayalah kepada Allah, yakinlah kepada Allah. Apapun yang terjadi, kol kaulâ panjhennengngan tetep usaha, berobat, berdoa, insya Allah semuanya oleh Allah akan diberikan jalan. Karena Allah itu punya resep satu, kun faya. Kun fayakun nèka sè èconto'aghi pa' kalè dalam Al-Qur'an. Kalau dalam surat Al-Baqarah, "Badi'us samawati wal ardi wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Èngghi. Bâdâ polè, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Nah, ini, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un." Bâdâ polè, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Èngghi napa bhunten? "Innama masala Isa kamasali Adam, khalaqahu min turabin summa yaqulu lahu kun." "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Pangèran mon la kennèng kun fayakun, berarti sampèyan ta' ollè ngèdhâlluwèn Ghustè Allah. Amal èghânjhâr apa enjâ', ètarèma apa enjâ', jhâ' wa-matowa. Apa ca'èpon, èlmo nèka bâdâ duwâ', Pak. Bâdâ èlmo dhahir, bâdâ èlmo batin. Èlmo dhahir, sampèyan bisa ngapallaghi. Fi'lun sulasiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu fal ainu in tufta bimadin faksiri au tankasir faftah wa kasron ihi. Dhahir. Èngghi. Fansib bi fathin ma bi dhammin qad rufi illa ka hindatin fa fathuhu muni wa ma bi ta wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jarri wa fi nasbi ma. Itu dhahir. Pidato dhahir, ceramah dhahir, ètarèma apa enjâ', jhâ' ro'-noro'. Itu sudah mauquf milik Allah Subhanahu. Diterima atau tidak, apa katanya Allah? Sama dengan kita berdoa. Berdoa kepada Allah. Supaya orang tuanya diampuni di alam kubur, supaya orang tuanya diberi rahmat di alam kubur. Monggo. Kenapa? Contohnya dari sholat jenazah saja sudah lengkap. Ngghi. Jhâ' sakèng adâ' ghunana du'ana orèng sè odi', insyaallah bi' Kanjeng Nabi orèng matè langsung soro ghâlundhungaghi. Anu apa èsolatin? Anu apa èpandi'in? Arapa mè' ta' èpandi'in? Polana rèng matè ta' bisa mandi dhibi'. Ngghi napa bhunten? Ah, makanya sampèyan usaha, tetap usaha kembalinya kepada Allah Subhanahu. Oleh karena itu kita minta, mudah-mudahan ulamanya di Indonesia, pemerintahnya di Indonesia, warganya di Indonesia, semuanya oleh Allah diselamatkan dari taun, diselamatkan dari penyakit gila, diselamatkan dari penyakit yang aneh-aneh. Semoga yang sekarang lagi gencar-gencarnya diviralkan oleh masyarakat, mandhâr dhuli èghântè sehat wal afiat fid din wad dunya wal akhirah, bisa molja, èmolja'aghi Allah Subhanahu. Sè nomer dua, mangkèn mantan. Mantan nèka, Pak, modal. Orèng amantan, Mas Samsul Arifin, ini ada undang-undangnya. Orèng amantanan nèka, Mas Samsul, sampèyan memasuki gerbang rumah tangga. Ta' onèng mon akadda la abit, akadda la abit ghi, Pak, ghi? Ah, ghellâ' ghi'an. Berarti kalau tadi akadnya ini Mas Samsul dengan Mbak Qurrati Ainan ini masih memasuki pintu gerbang rumah, belum anyama keluarga. Orang yang sudah disebut nama keluarga itu kalau nanti sudah diberikan anak. Makanya kita doakan, mudah-mudahan Mas Samsul Arifin dengan istrinya segera diberikan keturunan. Jhâ' ghung-nangghung, mandhâr padâ bi' potra-potrèna Nabi Adam. Amin. Nabi Adam dengan Ibu Hawa itu istrinya satu, Nabi Adam satu. Cuma anaknya Mas Samsul, mana Mas Samsul itu tadi? Ah, putra-putrinya Nabi Adam dengan Ibu Hawa itu, Mas Samsul, yang perempuan 24, yang laki 26. Eh, 23. Berarti, ya, kalau gitu, Neng Qurrah itu nanti harus tanya kepada Mas Samsul, "Sanggup enggak, Mas, kalau aku hamil 47 kali?" Katanya Mas Samsul, "Insya Allah, siap." Siap. Ada kitab itu macem-macem urusan rumah tangga. Urusan rumah tangga. Ada kitab santri, coba dibaca, karya tulis Al-Imam Abdul Malik bin Habib. Ini khusus Adabun Nisa fil Islam. Ya, Adabun Nisa fil Islam. Di situ macem-macem. Dikaji sendiri nanti. Kaulâ nyoplèka sèttong bhâi, nyoplèka sèttong saos, nyoplèka sèttong. Sanajjhân hadis nèka ca'èpon orèng saampon neliti hadis, bâdâ sè ngoca' dhaif, bâdâ sè ngoca' ghâbâyân, bâdâ sè ngoca' hadis maudhu', bâdâ sè ngoca', yang penting kaulâ bi' sampèyan coma maca. Kaulâ jhâ' nya'-bânnya' nyala'aghi hadis, jhâ' nya'-bânnya' nyala'aghi karya tulisnya ulama, sampèyan ta' ro'-noro'. Jhâu. Jhâu. Tidak ada yang tahu Rasulullah sallallahu alaihi. Mon kèng bâdâ'â orèng terro nèrowa Kanjeng Nabi persis, bohong. Kok bisa? Ibnu Hajar Al-Haitami dalam kitabnya menyebutkan, Kanjeng Nabi nèka manabi asolat kadhibi', solat sunnat, palèng sakonè' soratta khamsata ajza'in, lèma juz. Ayo, ngacong sapa sè toman nèro? Jhâ' matè odi' èdurin kulhu bi' wal asri. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Malah pernah ada, Mas Samsul, pernah ada suami istri punya anak dua. Bapaknya ini dulu pernah mondok, kèng mon ngimamèn lakar la kulhu malolo. Ta' toman, abâ-obâ. Ajamaah è romana. Bapa'en imam, embu'en dhâddhi makmum, ana'en duwâ' dhâddhi makmum. Maghrib, rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, Allahu akbar. Rakaat kedua, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul. Bit-abit ana' nèka ngoca' ka embun, "Bu, bapa' jiyâ ta' tao polè laènna kulhu, yâ, Bu." Enca'na toman mondhuk lambâ'. "Mon ta' kèra, Cong, yâ ta' kèra kulhu malolo lagghu'. Ayo tarowan, Bu, tarowan. Tarowan. Engko' 2.000, kakè 1.000 ta' arapa la." Muh, ngimamè nongghu bapa'na. "Ayo. Jhâ' takbir ghâllu, jhâ' takbir ghâllu." "Waladdallin." "Enjâ', Cong, ta' kèra kulhu, Cong." "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." 2.000, 2.000. Kala, ampon kala. "Enjâ', Na', dhâggi', Na'. Èsana, Na', èsana." "Waladdallin. Qul huwallahu ahad." 2.000, 2.000. Tello arè embu'en kalatho', karna kalatho' ngoca' ka sè lakè', "Iyâ, Ka'. Pong-pong tadâ' na'-kana', na'-kana'na sakola kabbhi, dâ' remma, Lè'? Kakè la laènna kulhu ta' bisa polè, yâ." "Arapa?" "Yâ enjâ', na'-kana' marotes, jhâ' na'-kana' laènna kulhu padâ pènter kabbhi, kakè ngimamèn kulhu malolo." "Engko' bâ' jhubâ' dâ' iyâ lambâ' toman mondhuk, Lè'. Dhâggi' bi' engko' èghântèya maghrib." Waduh. Ana'na dâteng, "Bu, tarowan polè, yâ." Enca'na ana'na dâteng sakola, "Enjâ', dhâggi' maghrib èobâ'ân cancong." "Ta' kèra, Bu, la pagghun kulhu jhâ' la bapa'." Abit-abit. Maghrib abhâjâng, ana' ta' takbir, embu' ta' ollè takbir bi' ana'na. Bapa' la, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Ayo, kulhu jâ. Ta' kèra, èobâ. Èobâ ongghu, Pa'. Èobâ ongghu kèng laènan bi' laènna. Bismillahirrahmanirrahim. Malè ngèdhing. "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri hasidin idza hasad." Lho, nèka ana'na pabronta'. Lho. Mè' cè' sèngketta, Bu. Jhâ' rèng biyasana bâdâ napa satin jiyâ. Fil uqad, arè langsung, "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri hasidin idza hasad." Nyaman mon kadhâriyâ. Dhâddhi enga' orèng tahlil, orèng tahlil. Rèng tahlil mon ta' paham, tèngghâl jhâ' mimpin, ajhâ'. Abulât è tengnga. Lho, kaulâ toman noro' tahlil, sè mimpin è pèngghir kaulâ, kaulâ kèng marotessa ta' bisa. Yâ. Jhâ' marè, "Wa ilahukum ilahu wahid, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardi, la ya'uduhu hifdhuhuma, wa huwal aliyyul azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi," adhu, abâli polè ka ayat kursi. Tolong, lebih baik nèro ulama. Ulama itu saya pilih, ulama saya pilih. Mbah Hamid bin Abdullah Pasuruan, ya. Itu Kiai Makhrus Ali Lirboyo, termasuk Kiai Sidogiri. Sekarang ini ada kiai di Sidogiri. Itu kalau tahlil, kalau tahlil, ndak pernah ndak pegang buku. Mesti pegang buku. Buku apa? Ya, buku Majmu' Tahlil itu. Dhâddhi ta' toman kalèro. Maca Yasin ya ta' toman kalèro. Lah, kaulâ lèma kalè nemmo orèng mimpin Yasin salbut. Pertama di Pasuruan, daerah saya sendiri. Di daerah Pier. Nah, Pasuruan Industri Real Estate. Nah, itu. Apuh. Bacaan Yasin akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim. Waduh, Ibnul Karim. Pas ongghâ Ibnul Karim, ah. Bâjâna Hamidun Muhdharun. "In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun." Aslina kan sanèka ta' ghi? Èngghi. "In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdharun." Apa ca'na na'-kana' è budina panggung? Nyaman orèng lekkas ta' ya? Kennengnga pamimpin polè. Ha, pas nemmo è Bhângkalan dâjâ, Pak. Kalènon ta' osa èbâlâi dimma kennengnganna. Maca Yasin, ya Al-Mukarram ghi ongghâ. Bâjâna Muhdharun abâli ka Hamidun. Adhu, abâli polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Begini, Mas Samsul. Di dalam kitab itu, urusan orang menikah itu kan jodoh dari Allah, nggih. Jodoh itu dari Allah. Makanya, mas-mas yang masih belum punya jodoh, minta kepada Allah. Jhâ' minta ka rèng seppo, ajhâ'. Ya. Lah mènta ka Pangèran. Ini bagian cèng-lancèng itu mènta, "Ya Allah, kaulâ nyo'on binè, ya Allah." Mon bisa, pècè' talitèna ka Pangèran. "Ya Allah, kaulâ nyo'on tèngghi ta' tèngghi, pandhâ' ta' pandhâ', ya Allah. Kaulâ nyo'on lempo ta' lempo, koros ta' koros, ya Allah. Konèng ta' konèng, celleng ta' celleng." Ini ceromèng ongghu orèng mènta nèka. Ndak usah, ndak usah seperti itu. Pokoknya mènta ka Pangèran istri yang solih, Istri yang solih. Begini, Mas Samsul dengan Ning Qurrah. Gini. Ada, ya, apa? Qori, ya, Ning Qori. Qori Aquino, ya. Qori Aquino, nggih. Qori Aquino presiden apa itu? Pon, begini. Bâdâ hadis ca'èpon orèng, ca'èpon orèng nèka, sampon neliti hadis, mon kaulâ ta' ti-telitiyan la. Sapenting la bâdâ mustalahul hadis, bâdâ conto, bi' kaulâ la èbâca. La mon cè' salana ongghu dâri Qur'an bân tingkah laku dengan sifatnya Allah juga ndak cocok, makè kaulâ mang-mangghiyâ. Nah, ini begini. Bâdâ hadis saka'dinto, mon bâdâ rèng lakè' nèngalè dâ' wajâna rèng binè', sè binè' nèngalè kèya ka sè lakè'. La nèka bi' Pangèran ètèngalè sareng rahmatta Allah ta' bu-ambu. Mangkana dhâggi' Mas Samsul, la tèngalè Mbak Qori. Mbak Qori èngghi sanèka, la pandellighân Mas Samsul. Sambi ngoca', "Ada apa, Mas?" Èngghi napa bhunten? Ini sèttong. Nomor dua, mon lakar bâdâ rèng lakè' negghu' tanangnga rèng binè', rèng binè' negghu' tanangnga rèng lakè', saqatat dzunubuhuma. Dhâddhi orèng duwâ' nèka dhusana èpaghâgghâr, èparontok, èpatadâ' dhusana, dâri kaduwâ nèka èpatadâ'. Nèka negghu' tanangnga tok, la bisa tadâ' dhusana. Ngompama negghu' sè laèn. Bânnè karo kèng dhusa, Pak. Èngghi napa bhunten? Ah, itu nanti bilang Mas Samsul kepada Ning Qori, "Ca'na Usman Yunus ghellâ', Lè'. Ghu'-tegghu'ân bhâi dhusa la èlang." Pas Ning Qori lebbi pènterran polè, "Mon kerja sama, Mas, èko." Lha, jiyâ mon kerja sama, engko' berarti bid'ah. Samangkèn kaulâ tanya ka sampèyan. Maca Yasin nèka Qur'an napa bhunten? Qur'an napa bhunten? Bâdâ bhunten hadis Kanjeng Nabi sè nyebbhuttaghi maca Yasin? Bâdâ. Bâdâ bhunten, mon lakar Yasinna tadâ', kaulâ spesifik polè. Bâdâ parèntana Allah kaulâ panjhennengngan soro maca Qur'an? Ada, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li asha." Ah, kalau memang Allah itu menyuruh, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an, utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah." Kalau dalam Allah itu ada, dalam Nabi juga ada, ca'èpon Allah, "Utlu ma uhiya minal kitab," berarti baca kètab, baca'aghi polè. Ca'èpon Kanjeng Nabi, baca Al-Qur'an, ghu'-agghu' Qur'an mèrè' syafaat dâ' kakè. Berarti bâdâ Qur'an sè ka'emma. Nabi ta' nantowaghi. Apa Yasin? Apa Fatihah? Apa Kulhu? Bâdâ surat Kulhu? Bâdâ. Khusus Kulhu, Mu'awwidatain bâdâ. Mangkana Kanjeng Nabi itu sampè' sanèka, "Sapa maca akhirra sorat Al-Baqarah, maka romana bân kaluwargana èpajhâu dâri sè nyama bencana." Sèttong polè, "Man qara'a suratal Muluk," sèra membaca surat Muluk, "Man qara'a surat Ali Imran," Kanjeng Nabi ma' ajhânjhi sanèka. Nèka maksodda ommatta ma' lè rutin maca Al-Qur'an. Mèlana Mas Samsul bersama Ning Qori nanti dengan suasana seperti ini yang kabarnya masih diperpanjang lagi waktu himbauannya, maka Mas Samsul khususnya, Ning Qori khususnya, umumnya seluruh yang hadir nèka. Salat perhatiaghi ongghu. Dua, pabânnya' istighfar. Nomer tello', pabânnya' shalawat dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi napa bhunten? Insyaallah, kaulâ kalabân panjhennengngan terhindar dari segala-galanya, asal yakin kepada Allah Subhanahu. Kadhâng orèng èlmona ta' patè bânnya', kèng yakinna cè' lebur. Oleh karena yakinnya itu luar biasa, akhirnya segala yang dipercaya itu manfaat. Itu sebabnya penulis nahwu itu, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Pokokna orèng mon ta' yakin ongghu, la ta' kèra andi' manfaat pa-apa. Karena itu kaulâ kalabân panjhennengngan di dalam berumah tangga, satu, siapkan suami menjadi suami yang sungguhan. Artinya, Mas Samsul, menurut Imam Ghazali, ajari Ning Qori urusan agama. Kalau sampean ndak mampu, antarkan kepada guru-gurunya. Kalau Mas Samsul ndak sempat mengantarkan, suruh berangkat sendiri, tapi suruh bawa adik sampean atau iparnya yang perempuan. Bawa. Kalau memang tidak begitu, diam, Dek, di rumah. Saya akan sowan ke kiai ini, ke kiai ini. Saya akan ke Pelanggaran misalnya, saya akan ke kiai ini, akan cari ilmu. Sesampainya di sana, sampai kepada si istri. Istri keluar tanpa seizin suami, jangan. Ta' ollè, tetep harus izin kepada, sedangkan perempuan niku neng qari, fassolihatu. Nggih, qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Rèng binè' sè asli rèng binè', sè lakar ongghu-ongghu rèng binè', sè ta'at dâ' Allah, ta'at Rasulullah, bân ajâgâ nama baik suaminya. Ompama suami tabhâlâccar, ngalakonè parkara jhubâ' sènga', jhâ' sampè' rèng binè' memberi tahu dâ' orèng laèn, jangan mengabar-kabarkan orèng laèn. "Dhu, engko' cermet, Lè', ka tang lakè, Lè'." Bâdâ enjâ'? Bâdâ. Bâjângaghi bi' kakè, Lè'. Jhâ' rèng bâlânjhâna 10.000. Terro ajâm ghuring, terro tongkol brengkes. Terro kalaria, kalaria, kalaria. Pèkkèr bi' kakè, 10.000 ollè apa? Enjâ' sè carètaè, ko' mèkkèrè lakèna kakè, tang lakè jhâ' sara'an nèko. Ini yang kedua. Oleh karena itu, Bapak Ibu, kita doakan mudah-mudahan nanti anak dari Mas Samsul Arifin dan Ning Qori menjadi anak yang soleh, salihah. Nabi Ibrahim itu, Mas, Nabi Ibrahim itu, Mas Samsul, itu tidak minta anak ganteng, tidak minta anak cantik, tapi minta anak yang soleh itu anak yang suka mendoakan orang tua, orang tuanya. Jadi, ca'èpon Ghustè Allah, ca'èpon Ghustè Allah, adu'a kaangghuy rèng seppo, baik odi' otabâ ampon bâdâ è alam kobhur, tettep manfaatta rajâ. Kok bisa begitu? Coba sekarang saya tanya. Nggih. Saya tanya, orang yang disuruh oleh Allah, "Alladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim." Sarè'èn tafsir ka'emma saos, nèka khusus rèng odi', napa khusus rèng matè, napa khusus orèng sè tadâ'? Sarè'èn. Allah tidak menentukan. Orang yang di belakang minta ampun kepada Allah, dan orang-orang yang beriman sebelum kami, ampuni juga, ya Allah. Sèra'an sebelum kami, satu. Mon bâ' semma'an. Al Habib Ja'far Beliga. Èngghi napa bhunten? Kiai As'ad Beliga. Kiai Nawawi Sidogiri. Mbah Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Itu orang yang terdahulu sebelum kita yang beriman. Kepada siapa? Sampai kepada Sidina Abu Bakar. Kepada siapa? Sampai Nabiullah Adam alaihi salatu, itu namanya wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Berarti Allah nèka aparèng cara dâ' kaulâ kalabân panjhennengngan sopajâ tettep adu'a kaangghuy orèng sè ghi' bâdâ, jhughân orèng-orèng sè ampon tinggal dhunnya. Makanya kalau tadi acara ini dibuka dengan Fatihah, mudah-mudahan Fatihahnya itu disampaikan oleh Allah kepada orang-orang tua yang dituju oleh Abah Umar Faruk. Amin. Allahumma. Ketiga, ini yang pertama tadi urusan penyakit sakonè' menyentil. Kedua, urusan rumah tangga ta' usah nya'-bânnya', sè penting Mas Samsul harus siap jadi pemimpin wanita yang benar-benar memimpin. Neng Qori harus tetap benar-benar jadi istri yang salihah, mendukung karya suaminya untuk diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, yang ketiga, kenapa yang ketiga? 11.30 lebih. Terros apa enjâ'? Ya, terrossaghi sakonè' bhâi. Satu saat Nabi itu memberikan cara kepada kita. Dan kaulâ kalabân panjhennengngan manabi terro dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyara kaulâ kalabân panjhennengngan palebur nyarè, dua, palebur istiqomah ibadah. Nomer tello', palebur nyarè bhândhâ dhunnya sehat. Sè nomer empa', kaulâ kalabân panjhennengngan jhâ' sampè' kasengka aparèng manfaat ka orèng, sè nomer lèma', dhâddhiyâ orèng sè tawakkal dâ' Allah Subhanahu. Kalau Imam Ghazali menyebutkan, Mon bâdâ orèng ghi' lebur odi', lebur dhunnya, lebur ngakan ngènom, artèna lebur odi', ta' endâ' matè alias tako' jhâ' matèya, maka jhâ' bhusen kaulâ panjhennengngan ibadah. Mon ghi' lebur dhunnya, jhâ' bhusen nyarè èlmo. Kenapa? Karena orang berkarya itu harus ada ilmunya. Sè nomer tello', mon ghi' lebur adhâ'âr bân ngènom, kaulâ kalabân panjhennengngan jhâ' sampè' melanggar manabi nyarè harta benda di dunia, kaulâ kalabân panjhennengngan ta' ollè melanggar dâri aturan Allah Subhanahu. Moga-moga kaulâ kalabân panjhennengngan dhâddhiyâ orèng sè saè. Sedikit saya cerita, Neng, dengan Mas Samsul. Mas Samsul, dulu ada orang yang punya sekarang ini putranya menjadi manusia hebat. Siapa? Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah bin Mubarak itu putranya Mubarak. Mubarak ini orèngnga ta' dhisa. Coma ajâgâ kebbhun anggur 11 taon, itu ta' toman ngakanan anggurra jhârâghân nèka. Anapa? Polana jhârâghânna karo kèng nyoro soro ajâgâ. Bâktona soro ngala' anggur, ternyata soro ngala' sè bhâghus teppa' sè cèlo'. Ngala' polè teppa' sè bucco'. Ngala' polè teppa' sè pocèt. Èghighirèn bi' jhârâghânna. "Bârâmpa taon kakè ajâgâ tang kebbhun?" "11 taon ka'dinto." "11 taon kakè ta' tao dâ' anggur sè nyaman, sè bhâghus dâ' remma?" "Iyâ, jhâ' rèng abdhina ta' èsoro adhâ'âr sareng sampèyan, kèng soro ajâgâ." "Oh, dhâddhi kakè ta' toman arassaè?" "Èngghi ta' toman." "Jhâ' engko' jhâu rèya tang roma, jhâ' èbelli ka kebbhunna dinna'." "Èngghi, sanajjhân sampèyan la jhâu, sampèyan asarèn, kèng sè andi' sampèyan kan ta' asarèn." La nèka pas nangès, Tuan Isa nèka anangès. Akhèrra èkala' manto. Èkala' manto, karena ada orang seperti ini, Mas Samsul, èpondhut manto. Ana'na nèka, masya Allah, raddhinna luar biasa. Iyâ, jhâ' rèng Arab ta' raddhinna, èngghi? Ta' karo kèng rèng Madhurâ, dhâng-kadhâng pa'-teppa'an. Èngghi napa bhunten? Iyâ, mon teppa' sè raddhin, raddhin. Ah, pon. Ini karena memang orang Arab. Abdullah bin Mubarak ini hasilnya orèng sè tako' ka Pangèran, sala ta' dhisa. Sokona Glenon Tepang. Bânnya' pengarang-pengarang kitab orèng ta' dhisana bânnya'. Ngghi, conto, Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad nèka omor 3 taon, ghi' amaèn bi' ca-kancana. Omor 4 taon sakè' tèngal. Sakè' tèngal nyebbhâbbhâghi dhâddhi lan-butana, dukalajâ. Duta dukalajâ. Coma kaulâ sè heran, tèngalla dukalajâ buta, karangnga kètabbhâ 119 kitab. Itu yang ditulis oleh Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Pon, itu ceritanya Sayyid Abdullah bin Mubarak. Saya ndak cerita yang lain, bânnya' ceritana. Lah, neng kori, dulu ada orang menelurkan pemimpin besar. Namanya, siapa itu nama? Ummu Ammarah. Siapa Ummu Ammarah? Ini neng kori harus dengar betul. Siapa Ummu Ammarah? Ummu Ammarah anaknya janda tua di Turin Tèmor bâgiyân dâjâ dhibi'. Tao dimma jiyâ? Jhâ' kèng karo conto. Akhirnya, Sayyidina Umar bin Khattab ini bân arè biyasana nèngghu ra'yatta. Tengnga malem para' sobbhu, Qur'an la padâ monyè ajit masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah, mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. È dâporra rèng randhâ nèka bâdâ rèng atokar duwâ', binè' padâ binè'. "Enten, Bu', enten, Bu'." "Lara, kakè ta' norot bilâ dâ' rèng towa." "Enten, Bu', enten, Bu'." Bi' Sayyidina Umar èyentep, èyèdingngaghi. Nèka presiden, presidenna orèng sadhunnya. Huh, èyèdingngaghi, èyèdingngaghi, ta' tao embu'na atokaran. Anak perawannya ini disuruh mencampur perahan susu karena molaèn bapa'en tadâ', perahan susu itu berkurang, embi'en mala' bâdâ sè èjhuwâl. Akhirnya berkurang, biyasana ollè pa' ember, nèka ollè nè' du ember. Embu'en nèka tengnga malem maksa, "Campor bhâi, Na', campor, Na', campor bi' aèng satengnga tèmbhâ, Na', ma' lè-ollèna bânnya'." "Bhunten, Bu', bhunten, Bu'." Èbhentak, èbhentak, èbhentak. Akhirnya, Bu', Sayyidina Umar nèka toman adhâbu, Bu', "Jhâ' ampo bhuju'èn orèng, jhâ' ampo kal-ngakalèn orèng." Nèka kan berarti ngakalèn. Umar ta' kèra tao, parèng Umar lalèngkèr. Kakè lakar la bângko tonggu. Lah, ta' kèra tao, padahal Umar ada di pinggir rumahnya, ngotter Sayyidina Umar. Napa ca'èpon Sayyidina Umar? "Ya Allah, kok masih ada orang seperti ini?" Langsung buru Sayyidina Umar nuju ke masjid. Masjid sudah, "Assalatu wassalamu alaik." Nah. Bâdâ tarhim dâ' iyâ mon mantan anyar, ta' kèra pas jâgâ. Imamal mujahidin. Biyasana rèng binè' ampo ngoca' kaadâ', "Ka', la tarahim, Ka'." Enca'na sè lakè', "Apa jhâ' jhu madrasah bârâ' alatihan lagghu' bâdâ lomba èko." Assalatu wassalamu alaik. Selesai salat, Umar pulang. Umar bin Khattab pulang. Begitu Sayyidina Umar bin Khattab pulang, mengumpulkan anak buahnya. Asim ke mana, Asim? Asim ini putranya Sayyidina Umar ibnul Khattab. Asim mana? Ada. Ayo. Panggil, Asim. Panggil. Asim? Iya. Waktumu sudah menikah cukup? Iya. Kamu pergi ke Durin Timur, tapi Mesir ini, bukan sini. Oh, Durin Mesir. Kamu pergi ke sana. Ke Madinah, Madinah. Kamu pergi di sana. Ada apa, Ayah? Kamu tanya mertamu. Ada di sana orang janda, tanyakan. Kalau kamu sudah dimasukkan, diberi apa pun kamu harus tidak boleh berkata apa-apa. Air putih pun tidak boleh berkata apa-apa. Cuma kamu tugasnya satu dari saya. Tanya kepada ibu itu, "Bu, anaknya sudah ada calonnya belum?" Cuma itu. Terus, Ayah, kalau dia berkata belum, kamu pulang. Karena pesannya dari ayah cuma begitu. "Bu, anak panjenengan sudah punya tunangan belum?" "Belum, Nak. Sampeyan siapa?" "Saya Asim bin Umar bin Khattab." "Ya Allah, ya Allah, sampeyan, sampeyan. Aduh, Allah." "Sudah, Bu, ndak usah rame-rame. Saya cuma tanya anaknya sampeyan punya tunangan." "Belum." "Belum," langsung pulang. Begitu pulang, tutup. Yang namanya kantor pemerintahan ditutup, uangnya sendiri oleh Sayyidina Umar dikumpulkan, dibelikan ini, belikan ini, pergi ke rumahnya bersama Umar bin Khattab. "Ibu, anakmu saya lamar." "Ya Allah, saya mimpi apa, Tuan? Saya mimpi." "Ndak usah mimpi-mimpian, ndak ada mimpi, semuanya dari Allah." "Gimana? Anak kamu saya jadikan mantu?" "Monggo, ndak apa-apa, ndak apa-apa." Dhâddhi orèng Durin èkamanto ana'na Pak Jokowi. Misella, èngghi, ompama. Akhirnya diterima, diterima, diterima secara